Ternyata nasi kucing bukan terbuat dari kucing. Susu beruang gak ada beruangnya. Keripik kaca gak ada kacanya. Datang bulan, bulannya gak ada. JKT48 ternyata membernya bukan 48. Jari manis ternyata gak ada manisnya tuh. Air putih aja warnanya bening. Terang bulan udah gak ada terangnya, gak ada bulannya juga. Mie goreng aja buatnya direbus. Bakso mercon gak ada merconnya tuh. Telur mata sapi gak ada mata sapinya tuh. Makanannya sarang semut, kok gak ada sarang semutnya? Kuping gajah, kok gak sebesar kuping gajah? Terus bukan dari gajah? Bawang merah bukan merah warnanya? Silver Queen udah gak ada silver, terus gak ada queennya. Produknya susu beruang, iklannya naga, tapi kenapa rasanya susu sapi? Kenapa sih hal sekecil ini aja harus dibohongin?